Horas ma banta ganupan, paima ijalo hita bohal ni partonduyon banta ibagas ari on, biar ase martonggo hita, martonggo hita. Tarima kasih Bamu Tuhan, na domma mambere ari na baru bannami bagas ari on. Pos uhurnami Tuhan, ibobai, itogu-togu, iring-iring Ham do hanami mandalani ari-ari on, tarlobih ma i marhitei hataMu na sihol ondos hubannami. Ase TonduyMu mangajari hanami Tuhan, pakon mampargogohi hanami, na laho mangarusi pakon mangkagoluhkon hataMu. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amen. Hata ni Naibata na gabe bohal ni partonduyon banta ibagas sadari on, ibuat ma ai humbani buku Johannes bindu 12 ayat 46, sonon nini ihatahon ijai. Ahu do panondang na roh hu dunia on, ase ulang marianan na golap sagala na porsaya Bangku. Ibagas bahasa Indonesia, ihatahon sonon. Aku telah datang ke dalam dunia sebagai terang, supaya setiap orang yang percaya kepada-Ku jangan tinggal di dalam kegelapan. Olat ni ai ma dasni. Hita ganupan, adong do ongga pengalaman nami, sada panorang mardalan ibagas sada goa, goa na lang pala ganjang, sekitar lebih kurang 100 meter. Bapa inang, sanggah ibagas pardalanan goa on, antara awal das hu ujung ni goa on, ibagas pardalanan nami, adong do sada ianan, sada panorang, i tongah-tongah ma ai na situasi ni golap tumang. Lang taridah, lang adong be panondang ai, domma golap. Tapi bapa inang, humbani na daoh, adong do ididah hanami otik panondang. Sanggah ididah hanami ai, hujai ma hanami fokus na laho mamparayak pardalanan nami. Sehingga na golap pe ai, tapi halani adong otik panondang ijai, ai pe tarahap bannami na laho gabe sipambobai bannami. Hita ganupan, hal ai, pengalaman nami ai, patangkaskon hubanta bahwa sintong do ai, ternyata kita sangat memerlukan na igoran panondang. Tarlobih ma ai, ketika hita ibagas hagolapan. Johannes menggambarkon bahwa hagoluhon ibagas dunia on sebagai gambaran hagoluhon na igoki bani hagolapan. Hagolapan isobut Johannes sebagai hal-hal na lang dear, sebagai hal-hal na gok ibagas dosa, hal-hal na gok na mambaen pakahouhon, pakon hal-hal na masambor na legan. Sementara isobut Johannes ijon bahwa Yesus hadir sebagai panondang. Kehadiran ni Jesus justru laho patangkaskon haganupan nongkan ai situasi na lang dear ai. Mangubahkan keadaan na masambor gabe dear, na golap gabe lihar. Hita ganupan, halani ai do ase memang songon na ihatahon hanami ibagas sada pengalaman, pengalaman nami sanggah mardalan bani goa ai. Sedemikian juga kita memerlukan Tuhan ai. Nah, sonari nini, Tuhan Yesus domma hadir sebagai panondang i tongah-tongahta. Hanya persoalan ni, bapa inang hita ganupan, bahat do hita na lang sadar bahwa atau dalam kesadaran pe, dalam kegelapan tetap halani domma menikmati kegelapan ai, seolah-olah lang perlu be hita hubani panondang ai. Halani situasi ni goluhta, bahkan gatinan do hita homa mangidah orang ada di dalam kegelapan, sementara hita pe ibagas hagolapan ope. Hita ganupan, maka dalam situasi na songon on, perlu do hita songon pengalaman nami ai. Kita harus menyadari diri kita, supaya kita harus melihat ada setitik pe panondang ai. Ase ai ma na gabe tujuan ni goluhta, siparayakonta. Adong na gabe sipambobai goluhta on, sehingga hita lang lalap berkubang dalam dunia kegelapanta, ibagas keberadaan ni hita. Hita ganupan songon lirik lagu Haleluya nomor 319 mangkatahon, ningon Jesus hasomanku, pitah ahu kahou do, rapkon Jesus boi ahu monang talu musuh kin ganup. Hita ganupan, on ma na gabe komitmen banta, on ma na gabe pengakuan pakon semangat banta untuk bangkit dari kegelapan, untuk bangkit dari dunia kegelapan. Halani domma hadir Jesus, domma adong i tongah-tongahta. Ase boi hita maluah, ase ulang lalap hita ibagas hagolapanta, maningon do ijalo hita Jesus. Maningon do ihagoluhkon hita Ia, maningon Ia do riap pakon hita. Tarlobih ma ai, supaya kita bisa melihat terang ibagas situasi pandemi na sonari ialami hita. Bapa inang, kita mungkin mengalami terpapar, atau mungkin adong keluargata terpapar, atau bahkan lebih parah, adong keluarga na hinaholongan ni uhurta bahkan harus manadingkon hita halani COVID-19 on. Secara ekonomi kita terganggu, secara parsaoran, status sosial terganggu, sebagai bahat bahkan hita pe sonari lang be saling peduli. Anggo adong hasomanta na terpapar halani biarta, kita tidak mau lagi peduli, bahkan kita mencoba menghindar. Bapa inang, dalam situasi ini kita harus menerima terang ai, mangkagoluhkon panondang ai, ase ai na mambobai hita, marhagogohon hita, iarusi hita, huja hita harus malangkah. Halani Tuhan tongtong mangkasomani hita. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, bani panondang na dob ondos hubannami. Marhitei Kristus Jesus, domma tongon ijalo hanami hagoluhon in, bahkan haluahon in, panondang in marhitei Jesus Kristus domma ibagas hagoluhonnami. Ase tongon Bapa, lang be dadap-dadap hanami mandalani ari-ari ni goluhnami. Lang be hanami mabiar hassi pe roh hagolapan in, hassi pe nuan hagolapan in sedang melanda hagoluhonnami. Halani adong do Ham na gabe panondang sipambobai ibagas goluhnami. Ase monang ma tongon hanami Bapa riap pakon Ham. Ham ma tongtong homa na mampargogoi hanami Bapa, mambobai hanami, manogu-nogu hanami tiap ari Tuhan, setiap jam Tuhan, ibagas haganupan lahoan ni goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Horas, selamat ganupan.